Ya cɛ gɔaa. A kɛ nhiam cɛ kɔn diaal ler gua̱n diaal ti kɔn thi̱n. A jɛn tëëk ruac mi ti ni ti ŋuan ti cɛ jak message ni ti go̱o̱r di cara di mat thi̱n ni kɛ gua̱a̱th mi ci wä. La lat kɛ bat cɛn a go̱o̱r di ruac thi̱n. Cɛn guic la mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. But cɛ guic ɔ kɔn, banɛ rɔ rialikä, kä banɛ rɔ yar kä social media. Ɛ for in social media jɔŋ gua̱a̱th banɛ rɔ guir thi̱n kɔn tamɛ thilɛ gua̱th ŋuan ti la na rum thi̱n. Ti dɔŋ dee na rɔ dur rɔ duel mi di̱i̱t bi na ruac. Ɛ jɛn social media mɛ, mi tëëk mi guir raan la carɛ bɛ mat thi̱n. Kä mi tëë mi ci raan a dui̱r bä ba correct thi̱n. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Jɛn tëëkɛ ruac kɛ kui̱ kuën mi ca lat ni kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Kui̱ kuën kam nɛn ti di̱t kɛn nɛy ti tian. Cɛ lɛ cop ni ko mɛn ni kuën ko tëëk organization mi dee rialikä mi dee nɛy ti go̱o̱r kuën. Dee kɛ rɔ a ben jek thi̱n. Kiɛ dee kɛ rɔ a ŋäc thi̱n, dee ka tuɔm kɛ. Mɛn nhiam mɛn di lar jɛ nɛ. La wä kɔn nuɔrä, culture an kɛ liw. Ci kɔn bi luɔŋ kɛ gaŋ 100%. Ba tha̱a̱ŋ dee gɛr, ba rep kɛ mi dɔŋ mi gɔaa, ba mi jiɛk dee woc, ba mɛn gɔaa dee ba rɔm thi̱n. Kä kɔn ni ti la raan bikɛ car, mi dɔ̱ŋ guac kɛ culture. Cäŋ car mi gɔaa. Duɔ̱ɔ̱p ɛ no̱o̱ŋ ikɛ jɛ go̱r ɔ bi jɛ rial ikä gɔaa. Bi car thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ta̱a̱n bi wä kuɛn jɛ, bi wä kuɛn naath kɛ jɛ. Bi rialikä, mɛni ta̱a̱ jɔth dumin bi kuɛnɛ. Bi rɔ rialikä thi̱n, bi cär ku bi kɛ organize gɔaa. Kodi, bi ku lat bɛ wä lɔc nath. Bi mɛ la benefit kä nɔmɔ bi lat. Bi lat na wä nɛn organization mi no̱o̱ŋ jɛ na guacɛ kɛ culture an pany. Duni wä gɔɔydɛ jɛ nɛ, jɛ nɛ, jɛ nɛ, jɛ nɛ, bi lat lɔc nath gɔaa. Bɛ wä lɔc nath kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thiek thiek mi ba ŋa̱c kɛ jɛ. Ala duŋ kuën ca lat kä social media, cɛ cop ni ko cä na nɛn kuën na. Ci na cop ni ko kueth kä mɛn do̱r, which is cieŋ mi gɔaa. I don't know wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn kan ŋuɔ̱t kiɛn kuën kä constitution duŋ Ethiopia, kueth do̱r ki kueth thok duël la ran a gɔany kɛ jɛ. Ci cieŋ mi gɔaa. Ala wä jɛ nɛ, mi lar a yɛ, ɛn ɣöö culture an ci kɔn bi luɔ̱ŋ kɛ gaŋ. Kɛ ɣöö di, tëë mi cɔal i̱ globalization. Ɛn globalization mɔ kuɛ ti nyin ŋuan kuɛ kɛ introduce, ti tekɛ friction kɛ culture. Mëë dan, I remember kä Gambel, ɛ la ciek mi jäl kɛ Bathalon mëë dan la Bathalon la ja riɛt kɛ lɛt kädɛ. Kiɛ nyal mi ca nɛn jäl kɛ Bathalon. Ba ŋuɔk ji̱ kum pany. Ca ilɛ nin ci wi̱du rii. Ba ikɛ ba wi̱du la ja muɔt ni kɛ gizat. Remember one day jianɛ kä lar cä ben kä Gambel cä rom kɛ kɛcɛ, ji̱ miɛm mi ca wi̱du rii. Kä wi̱du ca rii kɛ mëë dan ɛ ŋuɛt. Ya kɛp, gat i̱ da̱ŋ rɛw kɛn go̱o̱r kɛ nɔ muut kɛn wi̱cdɛ kɛ buɔ̱m. Cä kɛ jiök kɛn a wa gua̱a̱r lat ba wä gac. Ëë ciɛ jɛn kɛ kɛn yɛn cuäär kɛ ŋun ti nyin ŋuan. Ɛmɛn cä jiök cikɛ nɛy diaal a wi̱cdɛ ri̱i̱l a cuäär ɔ. Ci rɔ gɔw nɛy tin diaal tin wi̱c cɔl ni ci kɛn gɔw. Therefore kɛn yɛn, cuäär mi wi̱c cɔt kɛn yɛn ɛmɛ nɛn. Ɛn mɛn di gar ɛn dɔ̱diɛn cɛ däman jɔak pɛl a wä. Cä jiök bä wä guak gɛy kɛ guam ba wi̱cdɛ wä gac. Ɛn mëë cä wä ciɛ wä guak gɛy kɛ. Mɛn cä ŋa̱c cä cu guak gɛy cua nyuur mɛth kɛ go̱o̱r bä wi̱cdiɛn baŋ. Ɛn mɛn cua jiɛn. Ɛn täämɛ ɛn ɣöö muɔ̱t kɛ wi̱c nath kɛ buɔ̱m kɛn ɣöö ŋuɔ̱k kɛ bäth lo̱ni lɛn mɛn cɛ thil. Ca päl ɛn täämɛ la nɛn ni wut thiëë rɔ kɛn ciek dee jäl kɛ bäth lo̱ni kɛn da̱r rɛw kɛɛl. Kɛ ca ŋa̱c ci jɛ lo̱t leerä kärɔa. Mɛn ni cieŋ mi jäl kɛ thunur bä leerä. Ci rɔ kɛ cieŋ mi jäl kɛ bäth lo̱n bä cɛ dian ya leer bä. Ci kɛn dɔ̱tɔ̱ di ŋa̱t ɛ define kɛ jɛ mɔ. Culture mɔ ɛn täämɛ cɛ rɔɔdɛ gɛr thil ram mi lɛl kɛp kɛ buɔ̱m. Kualɛ nyoth yɛn cɛɛt ɛmɛ ko̱di. Ti nyin ŋuan tëëkɛ mi ca lat kɛ kui̱ kä ɣöö tëëkɛ ni ti di̱t ti la jiɛn ti buk kuɛn kä Africa. Puc thilɛ jɛ kä culture an. Ce̱tkɛ mɛn ɣöö bi raan kuɛn cieŋ mi di̱i̱t bɛ kuɛn kɛ gɛr mi tɔt. Thilɛ jɛ kä culture an la thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö ala na mi guic yɛn mi cia bi luäŋ. La ja nɛn kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔɔdɛ gɛr ci ta̱a̱ i̱ wal. A puc yɛn ëë te lo̱k ɣöö dee gaat tiani dee kɛ kuɛn ni ti di̱n kɛnɛ kɛ ti la mɛn ti yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ti reason ti ŋuan thi̱n kɛ ci ruac kɛ tha̱a̱ŋ nath. Number one, ni te lo̱k ɣöö kuɛn mɛn ti di̱t kɛ ŋuɛ̈ni ti tiani, mi lo̱k kɛnɛ number one kɛnɛ da̱k kɛ mɛn gan tin tiani tin ji̱ kɛ dee wec. Which is mi cu guic jɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bi cieŋ mi di̱i̱t bɛ jiɛn bɛ wä kuɛn kɛ ŋuɛ̈t. Dɔ̱ŋ bi bɛ ŋuɛ̈t ɛmɔ jek cɛ kuɛn. Bɛ cieŋ ŋuɛ̈t kɛn ɛmɔ bɛ wä däk. Number two, ŋuɛ̈tni cikɛ nyuɛn. Cikɛ guic ni ɣöö ba kɛ rɔm mi ni ti te raar. La mɛn kiɛn ci kɛn kɛ kuɛn raar. Ci tha̱a̱ŋ yɛn cikɛ gua̱r päl. Ɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn dee guic kɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ ba raan ka̱n wec in tëë thi̱n ba naŋ wec dɔ̱diɛn bɛ wä nyuur baŋ thi̱n mi rɔm ŋä ni jɛ. Ɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn ɛ dual kɛ ni den lo̱k te la do̱n ɛn ɛ gaat ci kuän gua̱a̱m mi kɛ ni ti dit. Canɛ guic ni weak side kä ruaadɛ min jiäädɛ kɛn kɔn min gua̱a̱dɛ kɛn kɔn ɛ guic. Ɛ puc kä culture an ŋäc kɔnɛ cäŋ ni mëëdan in ciek mi ca kuɛn jɛ ben cäŋ. Cäŋ cɛ caŋ na mɔ tɔɔt jɛ kɛ cäŋ la gat mëë mi cɔw rɔ bi li̱w. Kä cɛ pi̱th cɛ caŋ na mɔ la ya ɣeer mëëdan bɛ lar ŋak cɛ pi̱th ca gat cɛn bi wä duel kɛ jɛ bɛ rɔ de go̱o̱r ci wun mɔ dɔ̱diɛn. Kɛ tha̱a̱ŋ mɛn ni dɔ̱ŋ cäŋ kui̱ gat kɛ jɛn la gat cäŋ mɔ dɔ̱ŋ bi lip cäŋ kui̱ mɛn bi wä duel kɛ jɛ. Ɛn mɔ ci ji̱ di̱t la tuɔɔkɛ. Therefore, nɔmɔ ci kɔn bi luäŋ. In perspective duŋ culture kä dan a puc cä gɔaa duŋ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔɔdɛ gɛr. Ci kɔn wä kä tëk dɔ̱diɛn. Tëë min la luaŋ kɛn min ca dee luaŋ. Min dee kɔn lar kä jɛ nɛ. Jɛn ɔ mi ji̱ ram mi ci kuɛn kɛ ŋuɛt mi tɔt mi jek i̱ tekɛ ciek. Cu jɛ nyoth kɔ tha̱a̱ŋ mɛn dämɛ raan diaal wä nyoth raan go̱o̱r bi raan show lat kä social media kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cua lɔn ɛn nɛ. Dɔ̱ŋ dee ciek gat kä mɛ te cieŋ ɔ dee lɔcdɛ pi̱i̱r dee jiɛn. Tɔ̱tɔ̱ kɛn dee luäk tɔ̱ kä ji̱n mi ci kuɛn kɛ wut mi ŋäc ji̱ tëëk ciek cɛ i̱ la̱r ciekdɛ. Cu go̱r bi ciek bɛ da̱k. Ɛ ŋäc ji̱ cu lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cua lɔ bi ciek da̱k kɛ jɛ. Ɛn ji̱ wut bä cu ciekdu däk kɛ ɣöö nɛnɛ ci ji̱ kɛ ciek dɔ̱diɛn. Tɔ̱tɔ̱ kɛn go̱r mɔ dee la̱r naath. Ɛn tɛ mu kɔn kɛ strong side ɛn mɛn ciek mi ŋäc ŋɔak mi di̱i̱t mi cɛ kuɛn kɛ ŋuɛt mi ŋäc ŋɔak bä. Tëë ti ŋuan ti la luäk kɛ ŋuɛt ɛmɔ. Ŋuɛt ɛmɔ mi ca luäk dɔ̱ŋ dee rɔ li business dee lɛt dee gɔl mi ti wi̱c dee rɔm wi̱c. Tha̱a̱ŋ mɛn rɔm kɛn mɛn. Tha̱a̱ŋdiɛn ci kɛn mɛn däk tha̱a̱ŋdiɛn rɔm kɛn mɛn. Ka thi̱n ni ti nɛ tɔ. Ɛ wä mɛn dee lar kä ruaadɛ ɛ nyɔk. Tha̱a̱ŋdiɛn tämɛ naŋ kɛn wun raar. Ɛ wä raan raar. Bɛ cop bɛ ji̱ gɔaa lɛ wä lätdikä. Kä bɛ rɔɔdɛ lätdikä kä bɛ wec lätdikä. Ɛn ɛmɔ ɛ strong side mi dee kɔn ɛ guic bä. Cuanɛ guic ni jiäätdɛ bä lɔŋ kä ruaadɛ. Dee kɔn ɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱m ci duɔ̱ɔ̱m mɔ gu. Ɛn culture cɛ rɔɔdɛ gɛr. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ mun a culture mi ji̱ di̱t la tëëkɛ friction ɛnɔ. All in all, ɛ jɛn tëëkɛ ni wä kɔn diaal thi̱n. Mɛn dɔ̱diɛn, tëëkɛ ruac mi ca lat mi ci media thiäŋ ɛlɔ̱ŋ. Kui̱ kä ɣöö nɛnɛ ti organization mi ca lɛp mi cua lɔ̱ŋ nɛnɛ dee na reject thi̱n. Dee ram mi go̱o̱r kuën, nyam mi go̱o̱r kuën, wut mi go̱o̱r kuën, dee kɛ reject thi̱n. Nɛmɔ ci ji̱ di̱t tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw wun dɔ̱diɛn. Thilɛ jɛ kä culture an pa̱ny, but tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wun dɔ̱diɛn. Mɛn ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn bä originally in ancient time, thilɛ jɛ kä kɛ. Mi tëk rɔɔdɛ gɛɛl a tëëkɛ cär ti ji̱ di̱t ti wä bä raar. Ram mi go̱o̱r bi kɔn a guic ɛlɔ̱ŋ kɛ nhiam. Ti kɔn bɛ guic ni wä i̱ bɛ culture yar kä ruaadɛ. Ɛŋu la benefit mɔ ni mɔ ni project kiɛ ɛn ŋa̱t ɛmi ɛn idea ji̱ di̱t mɔ. Benefit dɛ, advantage dɛ kɛn disadvantage dɛ kɛ ŋuni. Kɛn go̱o̱r bi kɔn ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Mi tekɛ benefit banɛ mara culture kädan. Ɛn ɣöö nɛnɛ tëëkɛ organization mi ca rialikä mi la naath ɛ jek thi̱n. Ci ji̱ di̱t, ɛmɛni rɛy luäk kun jathin, I remember mëëdan kä Seventh Day Adventist. La ja latkɛ, mi gɔr ni kä kuiɛr. Ɛn ɣöö mi ji̱n nyam mi ci di̱t kä Seventh Day Adventist. Bi rɔ report, bi detail ku bikɛ thop luaak Kuɔth. Ɛn ɣöö ɛn nyam mi ci di̱t, cualɛ nɛnɛ, ɛn nyawut mi cualɛ nɛ, maar cualɛ nɛ, ɛn member ɛn guam mɛ luaak Kuɔth. Cä gua̱r duel gɔr dä pek ɛnɛ, go̱o̱rɛ wun mi tenɛ, go̱o̱rɛ wun mi tenɛ nɛ. Bi lat kodi ca go̱r nɛnɛ bi lɛ wä kuɛn raar ba ji̱ kuɛn rɛy church kä. The same bä mɛn in ɛn organization mɛ ci kɔn guic ni wä in nɛnɛ yɛ violation of culture kɛn kɔn benefit guic. Benefit jɛ nɛ. Ɛla wä kɔn ɛla ta̱a̱ buɔli mi la buɔli kap kɛ raar ba nyɛru nɛn gua buɔli cɛ thil. Kä mi dan ti na kä village ni ti jal kɛ ciok thiäŋ na. Ci cuɔ̱ŋ jiök teny ni bä cɛ thil. Ci na dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ram kɛl di yɛn te ni kɛ Europe kɛl ci yɛr ŋɛc. Ɛn tämɛ gaat kɔn ɛn te raar guamɛ cakɛ kuɛn ɛ jur, cikɛ kuɛn kɛ jur tha̱a̱n yɛn cikɛ da̱k kɛ jur, cikɛ nyuur baaŋ kui̱ raan nɔm bɛ lɛl. Kä ci kɛn ta̱a̱n dee luc kɛ wi̱c ci kɛn guic nanɛ almost ci kɛn tekɛ ɣöö nɛnɛ ci kɛn wec ŋɛc. Tha̱a̱n yɛn go̱o̱r raan wä dee raan kuɛn gat wecdiɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi jekɛ jɛ. Ti dup ti ŋuan ti kɛn thi̱n, but mi ca organization mi cikɛ nɔ mi ca rialikä. Dee gaat kɔn tin cual wä nɛn, dɔ̱ŋ dee kuɛn juɔ̱ɔ̱r kiɛ dee kuɛn kɛ juɔ̱ɔ̱r dee kɛ no̱o̱ŋ dee kɔn kɛ jakɔ dee rɔ̱diɛn kuɛn rɛy society kädan. Nɛ mɔ benefit kɛ mi dee kɔn luäk kɛ jɛ. Dämɛ la kɔn cua guic ni negative side of idea pay ben la go̱rä ba kä kueŋ piny min la jiäädɛ kɛn min la gɔɔydɛ. Mi ci raan ben through organization mɔ la jɛ nyuth ram more serious. Kɛ puc dɔŋ ni lar ti social media thin, ti Facebook thin, ti TikTok thin, dee na jik thin. But tëëk ni ti la raan a guic jɛ wun ɛn, dɔŋ ci ji̱n serious. Kɛ tha̱a̱n a dɔŋ di go̱r raan online ci lun ni jɛ go̱r bi resource ni kɛ use. But mi ci raan ben through organization mɔ gua lɔŋ bɛ ji̱ lo̱k kɔ bi detail ram mɔ ŋa̱c jɛ gua bi background ŋa̱c jɛ gua mɛn family de. Run bä bi tekɛ witness mi dɔŋ ti mi cu tuɔɔk la riɛk kiɛ dɔŋ ti ŋa̱t. And a very legal, a formal. Ni jaŋ ni ko ba duɔ̱ɔ̱p mi gua ko mi ci nɛy rɛw ben mi ci kɛn go̱r bikɛ rɔ̱diɛn kuɛn. Ni ka jiök ɛ bi family dun yi ŋa̱c bika part of the program. Wee yɛ dee rial jɛ kɛ gua ci yɛn iri ci ben kɛ jɛ. Ala ji̱ raan mi bikɛ duɔ̱ɔ̱r go̱r ɣän ɛnɛ bi rɔ ŋäth thi̱n mi latdi ɛn ɣöö bi support in carɛ mɔ ci bu regret mi wa ji̱ threat kiɛ mi wa ji̱ kueth. Go̱rɔ bi rɔ rialikä gua mi ci lo̱k kiɛ mi nhɔk bi yi̱k lat ni kɛ gua̱a̱r mɛni pek di mɛ wä run mɛ wä tuɔɔk mi la ŋa̱t mɔni bi lat naath bɛ wä lɔc ju bɛ wä lɔcdiɛn. Problem bi tuɔɔk bä ŋi̱ny ni bä bi nhɔk kɛ kui̱dɛ. Ran ca lɛl mi la ŋa̱t di kɛ la̱t kiŋ kɛ mi jɛ kɔn ni lo̱k kɛ go̱o̱k. La cɛ rɛ kɛ kɔn ni di lo̱k go̱o̱k tini. Cɛ go̱o̱k kɛl wä ja kap kɛ yɛ wä ciöl jɛ go̱o̱r wä näk kɛ jɛ. Ca ran no̱o̱ŋ, cɛ ran thiec mɛ ti kɛ kuoth dhɔ. Lɛrɛ cäŋ bi li̱w kɛ jɛ. Ca jiök, a jiök kuäär cäŋ bi li̱w kɛ ji̱. Ɛ la wä bi li̱w kɛ cäŋ li̱w kɛ bä li̱w ci walɛ. Kɛ bä wa bi li̱w. Go̱o̱k muɔcɛ wi̱cdɛ la̱a̱t kɛ ŋäcɛ jɛ go̱o̱r kɛn näkdɛ. Ci kuäär cu dual cɔl jɛ go̱o̱k kackä. But min ca wee bi li̱w kɛ kɔr li̱ethä. Ci kuäär dual cɛ lo̱k kɛn rescue mission kɛ guiy jɛ dɔ̱ŋ bi li̱w la thok, which mean kɛn ɛ ŋɛth 100% go̱o̱k tɔ̱ lat kɛn ka̱ny. Ɛn mɛ na jɔ i̱ palɛ kuac mi dɔ̱ŋ di li̱w la thok. Therefore ji̱n duɔ̱ɔ̱r ŋäthɛ mi ci lo̱k lo̱k kɛ li̱w mɛn pekdɛ. Ci bu wä ka jɔk yɔ. Gɔaa kä mi ci nhɔk la nhɔk jɛ bi̱i̱ kɛ jay diam bi lat mɛn pekdɛ. Ya, bia te mal.